Winya. Ada apa, Bang Jabar? Ya ilah, manis kata-katanya. Kayak gula. Itu sih lagu apa yang gendet-gendetan gitu? Apa yang gendat-gendat? Iya, suka begitu kan, det begitu. Itu namanya yang dipanggil lagu versi rusak. Oh, lu suka merah bebek versi? Bebek-bebek versi. Oh, versi rusak. Versi rusak, bukannya bebek versi. Ayo gosok, Cang. Paling enak saya makan si kue mang. Iya, gua suka makan kue mangkok. Paling enak saya makan kue mangkok. Ya ada yang bikin ini di dalam lemari jongkok. Ya Bar, ya. Ya lu kagak habis saya taruh memang buat besok saya. Emang. Saya, ini saya. Jabar. Ilah, manis amat Win kue mangkok. Saya pandang, saya ririk pejabar. Iya. Kenapa hidungnya gede kayak botol cakep? Ya ilah, jangan nyakitin Win. Paling enak, paling gurih si kue pepe. Buat kagak pukul. Kalau enak dimakan, winyo susah dikepe. Tolong, nggak bisa ngepe. Paling enak punya laki empe-empe. Udah tua. Sayang, sayang. Winyo, Saya, lu jangan terlalu nyakitin sama gua lu, bentar lu. Tar. Iya dong. Iya. Kalau nyanyi nyakit-nyakitin segala botol cekok dibawa-bawa. Ngapain? Memang Winyo paling enak punya laki empe-empe. Kalau minta duit setun, si Winyo dikasih cepet. Nggak kebanyakan dong. Ya kalau saya tarik memang pejabat si versi rusak. Saya tarik lagu versi rusak. Ya saya jalan dari negara memang rusak-rusak saya. Ya jalannya jauh memang dari lasak mati. Saya nih saya Jabar. Apa? Jauh dari Jatinegara ya kemari ke Blangsak-Blangsak ya. Gua juga dari Nanggul ke Blangsak. Kalau kagak nemu pejabar besok pagi saya kagak masak. Apa iya? Iya dong. Ya ilah. Lu mah kalau manyono ya kalau menyanyi lu menyakitin segala. Ketemu gua kagak masak, pen masak. Emang lu nggak punya beras? Iya dong, nungguin pejabar. Dateng ke Nanggul. Kejauhan. Nih, denger nih. Paling enak, paling gurih, Winyo si ubi singkong. Nih, makan lu. Kalau kita makan Winyo paling enak sambil nongkrong. Kalau Winyo kalau nyanyi jangan terlalu sombong. Enggak dong. Sayang, ini sayang. Winyo, Saya. lu mah kalau nyanyi sombong. Segala hidung gua dibawa dipakai kayak botol cekok. Habis kegedean. Kalau gua lirik Winyo dari depan, dari belakang, percis si Winyo kayak babongkong. ya, jangan nyakitin ya. Enggak dong, pan tadi lu mau ngatain gua kayak gua tekok. Enggak deh sekarang mah. Iya. Paling enak saya makan memang si kue cucur. Kue cucur yang digoreng pakai minyak kelapa. Paling enak si kue cucur. Ya kalau saya makan tidak bisa hancur. Ya kalau saya main memang saya bilang sampai keluar waktu saya. Saya nih, saya Jabar, saya main keliwat lacur. Ya. Kalau saya lirik pejabar, saya pandang orangnya cakep. Kalau saya lihat badannya sama juga keranjang kencur. Ya iyalah, nyakitin mukul lagi lu main. Orang-orang baik situ marahin. Lu mauin kelewatan lu mah kalau nyanyi. Segala ngebawa-bawa awak gua kayak keranjang kencur. Aku saking kecil-kecilnya. Perpotongan gua langsing ini. Percaya. Orang kayak udah kerempeng begini. Lu mauin kelewatan lu kalau nyanyi. Kelewatan perut makan kura jadi gemuk. Paling apa? Nih gua nyanyi. Maunya apa? Iya. Hah? Maunya apa? Ya tahu ini gua nyanyi gua. Lu Win kalau nyanyi lu jangan begitu Win. Jangan begitu bagaimana? Aduh. Ya ilah Win, gua udah tenggorokan gua udah pada seret ini. Paling enak paling gurih cukue putu. Kalau nyanyi Winyo, biar tentu. Kalau nyanyi Winyo memang kita satu persatu. Ya kalau berdua bisa. Sayang, disayang. Tadi hidung gua dikatain kayak cekok, botol cekok. Sekarang gua mau bayain. Paling enak, paling gurih kue satu. Gua bilang. Ya. Wajahnya anak si Winyo, hidungnya bisa ngedorong-dorong pintu. Makan lu. Rasain lu udah kagak punya Ya, Bang. pantulan. Iya. Enak amat suaranya ya semingkin malam ya. Ya kalau saya lihat pejabar bajunya dongker, celananya dongker. Baju dongker, celananya dongker. Ya boleh saya jahit di masjid pagar. Ya kalau saya pandang saya ini memang si paling angker saya. Saya Jabar. Apa? Saya pandang paling cakep, paling angker. Kenapa ngancong rumah mertua ngesot-ngesot ngompol di tikar? Waduh. Weli. Kenapa Bang Jabar? Bantuin Bang Jabar nih udah kak. Emang si Winyo nih kalau nyanyi nyakit-nyakitin nih. Nyakit-nyakitin. Terlalu nih. Ini Habis dia bayain, dia marahin. masa gua dipajar disangka kecil di tikar. Iya ngemaluin kan begitu ya. Dong, banyak orang penin orang. Lalu berkaca Winyo jangan di depan pintu. Kalau berkaca jangan di depan pintu. Air panas saya bilang matang di loyang. berkata jangan begitu, Bang Jabar, bener nggak? Iya. Enak sendiri yang nggak enak di orang ya. Nggak enak. Kalau berkata jangan begitu, bikin panas si hati orang. Jabar, Aye. sekarang saya baikin ya. Iya. Lebih baik lu baikin gua. Saya datang dari Jatinegara si naik. Oh. Ikutin. Saya datang si naik ostin. Ya banyak yang nonton Pak Jabar orang liatin. Ya